don't need to hide. Just close your eyes and sing with me our sweet symphony. Come and turn the lights out. I want to believe it. I can feel it. Come and turn the lights out. I want you to sing it. It is impressive that you managed to survive this long. Erfahrungspunkte brauchen mer dann noch. Aa nimmer viel. Bis zum nächsten Level Up. Na gut. Jetzt suchen mer uns einmal einen Unterschlupf da in der Umgebung und da werden mer das Ganze da mal für heut beenden. Ich glaub aber kaum, dass wir jetzt schon in den Bunker einikommen. Ich glaub, das müssen mer von der anderen Seit noch mal angehen, gell? Na, schauen mer mal. Oh. Ah, das is die Gasscheiße, genau. Profil. 40 Prozent. Okay. Ah Gott, da. Da is noch ein Hund, gell? Ja. So ein penetrierter. Die Maschinen waren vor dir hier. Suche nach zurückgelassenen Gegenständen. Schauen mer da gleich. Scheiße, hat die Spürqualität verloren. Bist du deppert. Das is ja wirklich nur mehr Ruckelarge momentan. So. Also ich könnte eigentlich diese vermaledeite Masken ja wieder runternehmen, gell? Ja. Ich freu mich schon, wenn mer dann in die Gebiete kommen, wo mehr Tanks und Harvester auf uns treffen werden. Auf die Ruckelarge bin ich gespannt. Da waren mer grad, da sind mer runtergerollt. Und dann schauen mer mal da rein. Bevor mer das irgendwas anderes da, schauen mer da schnell rein. Adrenalinspritze. Dann mache mer da mal zu. Bei Skaven gefundene handschriftliche Anweisungen. Bericht über feindliche Taktiken. Wir wurden von diesen Dingen in der Nähe der Kirche um 13 Uhr überfallen. Es war ein Schwarm kleinerer Maschinen, so groß wie eine große Ratte. Sie krabbeln auf dem Boden herum, können sich durch alle möglichen Öffnungen in Gebäude einschleichen und springen einen pausenlos an. Sie sind nicht sehr stabil. Wir haben es geschafft, ein paar von ihnen zu erledigen, bevor wir uns zurückziehen mussten. Es ist jedoch schwer, eine klare Schusslinie zu bekommen. Empfehlen das Verwenden von Nahkampfwaffen mit großer Streuung, möglicherweise Vogeldunstmunition. Okay, jetzt san mer da unten a fertig. Major Lindgren, kom. Rapportera status. Vad i helvete händer där borta? Leverera full rapport på nämnda fientliga maskiner. Major Lindgren, bekräfta kontakt, kom. Ja, Kontakt ist aber abgerissen. Ha, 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 ha. So, jetzt kriegen mer schon langsam Muni fürs N60-Gewehr a zusammen. Das freut mich. Und da ist der Ausgang. Wir werden dort da rücklings hier zurücklaufen. Na, wir werden da herlaufen. Weil da ist nämlich ein Unterschlupf. Unseren kleinen Brummdildo da ein bissel, ja, ausräumen. So. Müssen mer jetzt aufpassen, da ist irgendwo. Da sind die zwei unterwegs, okay. Kann es sein, dass mer jetzt irgendwen von denen anlocken? Weil da ist Licht a dran. Warte mal, wie ist denn das gegangen? Scheiße. Was ist das? Wir locken's da in die Scheune. Ja, viel Spaß jetzt, Alter. Lorraine, Mensch, was ist denn los, Alter? Da ist das eine Performance. Bist du deppert, Alter? Jetzt muss ich mich ein bissel konzentrieren, sorry, dass ich jetzt ein bissel ruhiger bin. Ja. Leute, das Spiel geht bei Dreihand aber sowas von in die Knie. Kurzen Augenblick. Muss mich ein bissel konzentrieren, weil die Performance ist ja die Hölle. Ah, jetzt da. Okay. Gleich das nächste. Da ist noch einer. Ah, die Performance ist die Hölle. Super. Das freut mich, dass ich die Heigabel krieg, wirklich. So. Die Heugabel für die Heigeigen. Haben wir dort schon alle ausgeräumt? Mich wundert, dass der Tank und der Harvester da hinten nix gehört haben. Naja. Da ist noch ein Hunter. Drei. Weißt was? Wir nehmen Kleinkampf auf. Mei, bleib. Jetzt muss die nachladen, die Trutschen. Okay. Gut. Ja, Tadel, Alter, da geht's rund. Da hast ja nimmer zum Kämpfen. Braucht ma net. Na gut, weißt was? Wir haben jetzt so viel Story gemacht, da könnt ma uns den Kampf da jetzt aa leisten eigentlich. Braucht ma net. So, auf die Büchse. Was haben wir da hinten? Bücher. Unterschlupf freigeschaltet, ist auch in Ordnung. Gleich mal alles weg, was wir nicht brauchen. Perfekt. Ah, schön. Das gehen wir später an. Das gehen wir auch später an. Haben wir da jetzt irgendwas herinnen, was uns behilflich sein könnte? Weißt was? Wir räumen gleich mal auf die Horte auf. Inventar. Oh, ich liebe dieses Geräusch der Tanks. Einen Platz zuweisen. Den tun wir da her. So, Inventar, dann zack, brack. Haben wir nix. Passt, das reicht eh. Vier oder fünf waren die jetzt da. Da. Wo bist du? Das ist ein kleiner. Na gut. Wir erledigen diese Sache gleich. Boah, ich steh wieder mal einem Tank gegenüber. Oh! Wow. Boah. Ah, da ist der Harvester. Siehst, den locken wir auch gleich her. Bist du deppert? Kurzer Augenblick. Ich hoff, das funktioniert. Dann werden wir das anders machen. Ich bin ja flexibel wie ein Gummiband. Da werden wir die ganze Rasselbande jetzt da umlocken. Hä? Boah, bist du deppert. Weißt, wann der Charakter wenigstens ein bissel flexibler wär, aber der braucht, bis er in Bewegung kommt. Die Performance tut grad ihr Übriges dazu. Ehrlich gesagt, das war jetzt alles nur auf gut Glück. Also. Boah, der frisst ganz schön, ha? Das ist alles so behäbig, Wahnsinn. Ja, nemm alles mit, ist ja wurscht. Ja, jetzt stellt sich noch nur die große Frage, wie wir jetzt den Harvester angangen. Weil der Harvester wird genauso die Kugeln vertragen, beziehungsweise Raketen. Hallo, verbuggte Hitbox. Dankeschön. Bah, das ist ein Gezitter und Herumgescheiße da. War da nicht ein... Wer? Da. Und ich hab ihn wieder mal nicht gesehen. Super toll. Bah, da haut's mir die Ohrwascheln aus. Ist Bist du deppert. Dann was frisst denn der? Okay, jetzt san die Raketen emol am Arsch. Die einzige Waffen, die er jetzt noch hat, is sei unflätiges Gestapfe. Wart emol ganz kurz, hab ich net noch irgendwas? Ui, e bissel was hab ich noch. Boah. Sehr gut. Bist du deppert? Wow. Ja. Und somit beende ich die heutige Aufnahme. Beim nächsten Mal wer ma mein Charakter ausrahmen. Da is die. Da is sie. Ja, die 1000 Punkte holen ma uns noch. Schau dir den Idioten an, der rennt einfach weiter, als wenn nix gewesen war. Sehr gut, sehr gut. Ah, Ruhe, Ruhe, endlich, endlich. Okay. Ich hab jetzt net mitzahlt, ich glaub, du hast vier Rivalen oder so, gell? Vier oder fünf waren's. Na, vier. So, endlich Ruhe. Und ich werde diesen heutigen Aufnahmetag hiermit beenden. Und beim nächsten Mal. Ah, das werden wir noch überlegen, was wir beim nächsten Mal machen. Ich hoff, du hast ein bissel Spaß gehabt jetzt die letzten Tage mit einer Aufnahme, zwar mit einer durchgehenden, aber es ist halt alles zusammen an einem Tag entstanden und wir sehen uns dann das nächste Mal wieder. Baba dabei.